So better you sleep because you will not go outside. Sana pichig bagiid. Sleep na, sleep. Sleep na ha, bebe na mo. Ito sleep. Oh, siya to. Pinsa to. Gini man to. Iubo. Sleep na, sleep. Go sleep na. Sleep na. Okay. Sleep, sleep, sleep. Not go outside because yesterday you take a bath. Okay? And then, when you go outside, when you come back, you're so very dirty. You dirty, dirty. No. No. Better you sleep. Ayaw. Sleep, sleep. Did you eat? Did you eat? Huh? Did you eat? Huh? Did you eat or no? Did you eat or no? Better you sleep. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Wala kang choice kundi matulog kasi hindi ka pwedeng lumabas at rumihan ka na naman. Yeah, you sleep. Kay kung magawas ka, mura na pagkagway tag-iya. Maunang, di ka pwede mo gawas. Kinsa to? Hindi niya na alam kung saan siya pupuntang hihingi ng tulong para lang makalabas. Asa naman siya? Pumunta doon. Sleep, sleep. Dito, naglambi-lambing dito, pasok. Tura, day. Tura na, day. Tura. Abigo na niya kagawas siya. Sleep. Na, sleep daw. Na, sleep. Wow, ay naman ng bata na. Come. Here. Wala ka kasi choice. Hindi ka pwede lumabas. Ang hirap mo kasing paliguan. Dito. Come. Here. Sige na. Oh, ha. Imo na pong kitkito ng akong wire. Wala na baya ko'y wire. Bunalan ta na yung ka. Dali, diri baog. Bara ka. Magluto na baya ko. Tulog na, Jasper. Sleep. Sleep like this, oh. Close your eyes. Sleep na, sleep. Sleep. Aywa, very good. Appear. Sleep. Wala kang choice kundi matulog kasi hindi ka pwede lumabas. Close your eyes. Close your eyes. Aywa. Kawawa naman na. Kay kumugawas mo ka, pagbalik ni mo diri, hasta na ni mo hugawa. Mura ka dito nagpatintiro mo slanggam ba. So, uli ni mo diri, gihangak pagyug ka. Nawa? Tungod sa imong kalaagan, dadlaw ka mo gawas kada buntag, asa imong kwintas, di ba nawala imong kwintas? So, better, you sleep. Aywa. Oh. Sleep na. Okay, close your eyes. Pwede ka matulog sa kung katre, kay naligo man ka. Pero, ugwa ka naligo, di ka pwede matulog. Ha? Oh, close your eyes. Wa kay laing choice kundi matulog na lang. Kay di makakagawas maski kung saon. Close your eyes. Aywa. Na. Sana man na, uy.
Hayahay isang buhay.